Esto es lo que sucede cuando los grandes barcos enfrentan tormentas extremas con olas gigantes. Aunque parezca increíble, estos colosos de cientos de miles de toneladas logran mantenerse a flote gracias a extraordinarios avances tecnológicos. Equipados con sofisticados sistemas de estabilidad, los barcos permanecen verticales incluso en las condiciones más duras. Uno de estos sistemas se llama quillas, que son aletas fijadas a los lados de la embarcación que ayudan a mantenerla estable. Además cuentan con tanques antivuelco que reducen el balanceo lateral, moviendo agua dentro del tanque para equilibrar la embarcación cuando está inclinada. Aunque en raras ocasiones ocurren hundimientos, generalmente son causados por errores humanos.